Юрри-ташшипе каллех куракана тыткӑнларӗҫ. Шупашкарта «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурсӑн гала-концерчӗ иртрӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Мускава кайма йыхрав илчӗҫ. Кам кӗтет чӑваш ачисене унта? Кун пирки Екатерина Фомина сюжетӗнче. Сцена ҫинче чи пултаруллӑ та маттур ачасем. Финала ҫитме вӗсен темиҫе тапхӑр витӗр тухма тивнӗ. Конкурса хутшӑннӑ 80 ытла номертен тӳресем 25-ӗшне суйласа илнӗ. Ачасен пултарулӑхне вокал, хореографи, музыка номинацисенче хак панӑ. Захар Петров фестивале Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ҫитнӗ ӑсталӑхне ӳнер шкулӗнче туптакан арҫын ача пултарулӑх конкурсӗсенчен юлмасть. Вӗсем аталанма пулӑшаҫҫӗ, тет вӑл. «Жемчужинки Чувашии» шӑпах ҫакна валли май туса парать. Эпир пӗрремӗш хут хутшӑнса баян инструментпа чӑваш кӗввине каласа финала тухрӑмӑр. Куншӑн чун-чӗререн хӗпӗртетпӗр. Пирӗн Петров Захар питӗ ӑста вылярӗ чӑваш кӗввине. Тепӗр хут тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак фестивале йӗркелесе пирӗн чӑваш ачисен ӑсталӑхне малалла аталантарма пулӑшнишӗн, малалла хавхалантарнишӗн ҫак уяв йӗркелекенсене чӗререн тав тӑватпӑр. Ачасен икӗ номер Юрий Энтин сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑ тата чӑваш халӑх е республикӑра пурӑнакан ытти халӑх культурипе ҫыхӑннӑ хайлав хатӗрлемелле пулнӑ. Асамат кӗпере, асамат кӗпере, ах мӗнле ҫичӗ хӗрлӗ тӗслӗ. «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурс историйӗ пуян. Ӑна 2000-мӗш ҫулта Шупашкар районӗнче ирттерме пуҫланӑ. Ҫултан-ҫул унӑн пӗлтерӗшӗ, сумӗ ӳссех пынӑ. Кунта Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн Маргарита Павлован тата Сергей Бреус предпринимателӗн тӳпи пысӑк. Мускаври Юрий Энтин пултарулӑх центрӗпе тачӑ ҫыхӑну тытни ачасене пысӑк сцена ҫине тухма пулӑшнӑ. Ачасем пирӗн республикӑри сценӑсем ҫинче анчах мар, Россия, пирӗн ҫӗршыв ытти регионсенче хутшӑнчӗҫ тата ытти ҫӗршывсенче те. Сӑмахран, Китай, Португали, Греция, Грузия, США. Питӗ савӑнтарчӗ ҫак самант. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш юррисене, чӑваш тумӗсене хамӑр ҫӗршывра, хамӑр республикӑра анчах мар, ытти ҫӗршывсенче те курма, вӗсемпе савӑнма пултарчӗҫ. Иртнӗ тӑватӑ ҫул фестиваль-конкурса ирттермен. Кӑҫал ӑна Шупашкар районӗнчи Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗ ҫине тӑнипе ҫӗнӗрен пуҫарса янӑ. Ҫак шухӑша республикӑри Хӗрарӑмсен союзӗ ырласа йышӑннӑ. Юрий Энтин пултарулӑх центрӗ те пӗчӗк тусӗсем патне хаваспах таврӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӑсталӑхӗ вӗсен пысӑк. Хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлни куҫкӗрет. Унсӑр пуҫне ачасем чӑвашла та, вырӑсла та юрлама пултарни килӗшет пире, каласа кӑтартать центр ертӳҫи Константин Мулин. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе конкурс ҫӗнтерӳҫисене Чунга-Чанга фестивальте кӗтеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал ҫамрӑк артистсем Юрий Энтинӑн интерактивлӑ музыка театрӗнче лартакан спектакле хутшӑнӗҫ. Мускава кайма Куславкка районӗнчи Дарья Мранькова, Шупашкар районӗнчи Дмитрий Никифоров тата Гран-прие тивӗҫнӗ Шупашкар хӗрӗ Анастасия Кириллова йыхрав илчӗҫ. Гала-концерта хутшӑннӑ кашни ачанах диплом, парне парса хавхалантарчӗҫ. Ҫитес ҫул та «Жемчужинки Чувашии» фестивалӗн сцени ҫинче тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ ӑна йӗркелекенсем. Мускаври ача-пӑча юррин «Солнышко» центрӗ те ҫак ӗҫе хутшӑнма хатӗррине пӗлтерчӗ. И прочь они, соблазны, усвой закон негласный, Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.